La chronique ciné avec JPL. Bonjour à tous, JPL à l'antenne pour vous parler aujourd'hui de Hors saison, Le creux de la vague. J'adore le cinéma de Stéphane Brisé, soyons précis. J'aime surtout le Brisé de son triptyque social, La loi du marché, En guerre et Un autre monde, pour lequel il a été qualifié de Ken Loach français. Avec ses 106 minutes, on a l'impression de retrouver le cinéaste de 2009 dans la veine de Mademoiselle Chambon. Bien, mais on regrette le Brisé plus engagé. Mathieu habite Paris. Alice vit dans une petite cité balnéaire dans l'ouest de la France. Il caresse la cinquantaine, c'est un acteur connu. Elle a dépassé la quarantaine, elle est professeure de piano. Ils se sont aimés il y a une quinzaine d'années, puis séparés. Depuis, le temps est passé, chacun a suivi sa route et les plaies se sont refermées peu à peu. Quand Mathieu vient diluer sa mélancolie dans les bains à remous d'une thalasso, il retrouve Alice par hasard. De la comédie dramatique solide, très bien écrite et très bien interprétée. Comme dans tous ses films, ce cinéaste met en scène la désillusion. Tous ces personnages ont cru en quelque chose. Ils avaient toutes et tous une certaine idée du monde et de l'homme. Et puis, le regard a été changé par la trahison ou l'abandon. Après ces 3 films durs, âpres et politiquement engagés, Brisé avoue lui-même, je le cite, « un besoin de questionner ce moment où j'étais épuisé par la colère sur laquelle s'étaient construits mes films ». Alors on comprend mieux le choix d'un cadre paisible, sans tumulte. En vérité, cette thalasso hors saison, cette cité balnéaire endormie, sonne comme une parenthèse dans un cycle. Autre signe de ce moment d'apaisement, le réalisateur délaisse son habituelle caméra à l'épaule pour la poser sur un pied. Bref, un joli moment d'élégance, de poésie et d'autodérision mêlée, qui se laisse déguster comme une confiserie. C'est bon, mais ça passe vite, sans laisser de souvenirs impérissables. Le film repose évidemment sur le duo formé par Guillaume Canet et Alba Rohrwacher. Lui confirme que c'est un excellent acteur, et elle a cette présence lumineuse qui nous fait regretter qu'on ne la voit pas plus souvent dans d'aussi beaux rôles. La romance est à la fois souriante et mélancolique, le drame est laissé en sourdine, soutenu par la musique de Vincent Delerme, qui n'est évidemment pas une garantie de joie de vivre. Ce film n'est pas seulement hors saison, mais aussi hors mode, mais c'est un moment de quiétude qui fait du bien.